IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manarimaan nga adalan ti City Government of Batac iti pan naka-establisar ti Baro a merkado publiko kalpasan a Dimapo iti sumagmamano a paset daytoy. Inbatad ni Mayor Mark Christian Chua adaan day ti dua a pagpilian. Umuna, kat no iti isumatlaang nga lokasyon mahipasdag iti napinpintas at siyandaan mapabaro kan mapasayaat. Sumaruno kat iti economic zone wenno iti asdag ti Ilocos Norte Agricultural Trading Center wenno iti Bagsakan Center. Inayon ti Mayor, daytoy a plano kat maikon-konsultar karagiti tattao, opisyal, planner, kanda dumapay ang maseknan. Saan na ti sirsir matatay nga pangipatakdaran ti Baro ang tiyandaan? We have two options po. Two options na kinukonsulta ko rin sa mga tao, sa mga leaders, sa mga planners. Isa po dun ulit, magpatayo ulit tayo doon, or isa po dito sa economic zone natin, malapit sa Bagsakan Center. Hopefully po makapagawa po kami ng new public market, pero wala pa po siya ngayon. Imunan nga inbatad ti Mayor nga ti temporaryo a pagyanan iti market vendor ana apektaran na iti uram ket iti may kaduha ket sa aran ti tiyandaan. Nagtitinulong dagitoy amang dalos sa tapno adda iti nasisiyaat a pagyanandang aglako iti kabiitan a panawon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.